הנה אנוכי שולח מלאך לפניך לשמורך בדרך ולהביאך אל המקום אשר הכינותי שם אל מפנה ושמע בקולו אל תמר בו כי לא יישא לפשעכם כי שמי בקרבו כי אם שמוע תשמע בקולו ועשית כל אשר אדבר ועייפתי את אויביך וסרתי את צורריך כי לך מלאכי לפניך והביאך אל האמורי והחיתי והפריזי והכנעני החיווי והיבוסי והחתי לא תשתחווה לאלוהיהם ולא תעובדם ולא תעשה כמעשיהם כי הרס תהרסם ושבר תשבר מסבותיהם. ואהבתם את אדוני אלוהיכם וברך את לעמך ואת ממך והסירותי מחלה מקרבך.